Hello! Bonjour, bonjour ou bonsoir, hein, selon l'endroit où tu te trouves. Hein? Ouais, c'est toujours un plaisir, hein, comme d'habitude, de se retrouver pour un petit partage, ce partage quotidien qui va peut-être devenir une tradition. Une tradition plutôt agréable, plutôt joviale, hein, née d'une crise, née d'une crise sanitaire où on a voulu, où on veut insuffler à la population mondiale la peur, la peur. Bah, la peur, tu sais, ne t'empêchera pas de mourir, hein, parce que tu as une date de péremption. Dès le moment où tu t'es incarné dans la matière, tu as une date de péremption. Tout ce qui est matériel a une date de péremption, hein. Tout ce qui commence doit finir, hein. Ça, c'est une loi. C'est la loi de la vie, c'est la loi de la nature, c'est la loi de l'univers. Tout ce qui est un commencement doit avoir une fin. Par contre, tout ce qui n'a pas de commencement n'a pas de fin. L'esprit n'a pas de commencement, l'esprit n'a pas de fin. Donc, dès le moment où tu as conscience de ça, tu as conscience que tu as une date de péremption en tant qu'être matériel, bah, pourquoi tu vas t'embêter à te faire peur? Tu sais, la peur, c'est l'entraîneur de Mike Tyson qui le disait, hein, Keith D'Amato. Keith D'Amato, l'entraîneur de Mike Tyson, pour le motiver, comme tous les entraîneurs, hein, disait, parce qu'apparemment Mike Tyson, contrairement aux apparences, c'est un gros timide, hein. C'est même pire, c'était un froussard. Donc, tout simplement parce que c'est un enfant maltraité qui a été un peu pupille de la nation, on va dire ça comme ça. Donc c'était un froussard et puis perte d'estime de soi, mais toujours, sauf qu'il avait cette force-là. Donc Keith D'Amato l'a récupéré. Je pense qu'il a même adopté, hein, il a même adopté. Donc le conseil qu'il lui donnait, la peur, il lui disait la peur, c'est comme un feu dans la cheminée. Alors le feu dans la cheminée, ça fait quoi? Ça te réchauffe, ça va te réchauffer, ça va éclairer la maison. Et tu peux même mettre une casserole sur la cheminée, hein, sur le feu qui est dans la cheminée et cuire ta soupe, te faire une petite soupe, hein. Donc, la peur, c'est ça. Parce que de toute façon, hein, dès le moment où on est incarné dans la matière, la peur qui fait partie de l'ego nous sert, hein, quelque part, ça nous sert. Comme ce feu dans la cheminée, ça nous sert. Mais dès le moment où on va laisser ce feu sortir de la cheminée, ben, c'est là que la catastrophe a lieu. Donc ça brûle tout, et on perd tout. Donc c'est à nous de comprendre à quoi sert la peur. Hein, comme je l'avais déjà partagé dans un lit solo, l'ego qui est l'idée de séparation, hein, à l'époque, dès le moment où l'esprit s'est séparé du divin, l'ego, étant esprit, n'a pas compris que les bêtes féroces, le fait de tomber du haut d'une falaise, qu'il y avait la gravité qui l'attirait vers le bas et détruisait le corps. Donc, il lui a fallu plusieurs milliers d'essais comme ça pour comprendre que, donc, il fallait qu'il se crée, qu'il comprenne que tout ça, c'était dangereux pour son corps, que ça détruisait son corps. Donc, il a eu cette idée de peur. Il a créé la peur, hein, l'esprit a eu l'idée de peur et ça fait un ego. Mais au fil des millénaires d'expérience dans la matière, cet ego a tellement pris place et s'est identifié au corps.
et s'est identifié au corps en croyant que c'était sa propriété. Hein, c'était sa propriété, alors que le corps, c'est l'esprit qui l'a créé. C'est-à-dire que l'énergie focalisée, suffisamment focalisée, qui crée un corps. C'est l'esprit qui a créé le corps. Mais cette idée de la peur-là était devenue tellement forte qu'elle s'est identifiée au corps et c'est ça qui domine l'homme depuis des millénaires. Et c'est ce feu-là. Aujourd'hui, on veut dépasser. Hein? On veut que ce feu, qu'est la peur, reste dans la cheminée. Parce que de toute façon, tant qu'on a une expérience dans la matière, la peur a sa raison d'être parce qu'elle nous prévient du danger. Hein? La peur a sa raison d'être. C'est Suzanne Jeffers qui disait dans son livre « Trembler mais oser » que la peur ne nous quittera jamais. Ça, c'est un fait. Hein? Tout être humain, moi la première, hein? Et quand je vais traverser la rue, je vais regarder à gauche et à droite, voir qu'il n'y a pas un fou qui viole le code de la route, même si je suis au passage piéton, hein, avec un feu vert pour les piétons, je vais quand même regarder à gauche et à droite pour voir s'il n'y a pas un fou qui conduit n'importe comment, viole le code de la route avant de traverser. Ça, c'est la peur dans l'instinct de survie qui fait ça. Ça, c'est une chose, mais là, c'est moi qui canalise. Donc, à ce niveau-là, je garde le feu dans la cheminée. C'est toi qui veux canaliser ta peur. C'est toi qui veux maîtriser ta peur. Tu gardes le feu dans la cheminée. Or, ce qui se passe en ce moment avec cette crise sanitaire, c'est que ceux qui orchestrent cette crise veulent que le feu sorte de la cheminée et détruise tout afin de contrôler les masses. Donc, c'est à toi de comprendre que ce n'est pas comme ça que ça doit fonctionner. La peur ne nous quittera pas. Ça, c'est un fait. Mais maintenant, c'est toi qui veux canaliser. Tu veux canaliser ce feu de la cheminée. Tu veux être maître de tes émotions parce que c'est ça. Hein? Il y a 2 vibrations principales dans notre expérience. Dans l'expérience de la dualité, hein, dans la matière, il y a 2 vibrations importantes. La vibration la plus élevée qui est la vibration de l'amour et la vibration la plus basse qui est la vibration de la peur. Or, l'énergie, comme je n'arrête pas de le dire dans ces Masolo, l'énergie de la Terre est en train d'augmenter. C'est pour cela que les êtres humains sont en train d'être invités par l'univers aussi à augmenter leurs énergies pour pouvoir évoluer avec la Terre et rentrer dans ce nouveau monde qui est en préparation. Hein. Ce n'est pas une vue de l'esprit. Hein. On est vraiment en train de préparer un nouveau monde, une nouvelle Terre. Le paradis sur Terre dont parlent les témoins de Jéhovah, c'est ça qui arrive. Hein. C'est ça qui arrive. Mais encore faut-il que l'humanité soit prête. Hein? Et donc, c'est pour cela que les événements s'accélèrent comme ça. Hein? En peu de temps, déjà. En une seule génération, on a eu beaucoup de nouveautés. Hein? En une seule génération, on a eu la radio. Non, nous, on a trouvé la radio, mais on a eu la télé, on a eu le micro-ondes, on a eu Internet et on a la crise sanitaire. La crise sanitaire. Donc, les choses sont en train d'aller très, très vite. Pourquoi? Pour réveiller l'humanité. Pour leur dire, bon, c'est bon, vous avez assez dormi là. Hein? Il est temps de vous réveiller, de bosser, de retrousser le manche, de bosser parce qu'il y a le nouveau monde qui arrive. Et donc, les peurs, c'est à vous de contrôler cette peur parce que le feu est en train de sortir de la cheminée. Donc, qu'est-ce que vous allez faire? C'est à vous de vous montrer que vous êtes assez intelligent pour canaliser ce feu. Hein, moi, je sais qu'au pays,
quand on veut éteindre le feu, quand on fait le feu de bois, quand on veut quand on veut arrêter le feu, plutôt que de mettre de l'eau, parce qu'après on veut réutiliser le bois ou le charbon, on va juste enlever quelques braises, hein, isoler quelques braises, et puis pour que le feu puisse s'éteindre tout seul. Hein. Et le bois aussi, on va isoler le bois pour que le feu puisse s'éteindre tout seul, pour que plus tard on puisse réutiliser ce bois ou ce charbon. Bon, ceux qui éteignent avec de l'eau, bah, ça gaspille un peu le charbon. Sinon, quand on veut, ou bien quand on veut baisser le feu, tout simplement, quand on veut baisser le feu, on va enlever quelques braises. Bah, c'est ce qu'on veut faire avec la peur. Hein, pour que cette peur-là ne nous consume pas, ne détruise pas tout sur son passage, bah, on va petit à petit enlever le bois sur la cheminée. Dans la cheminée, on va petit à petit enlever le bois pour que le feu reste juste à sa place, c'est-à-dire nous réchauffe pendant cette période où il commence à faire froid d'automne et l'hiver qui approche, hein, pour que ça nous réchauffe juste. Ou bien, si pour ceux qui cuisent leurs aliments, quoi qu'aujourd'hui on ne le fait plus, on a des gazinières, mais au moins que ça reste juste là pour nous éclairer et nous réchauffer. Mais on ne veut pas, comme sont en train de le faire les médias, hein, les médias, que ça se répande et que ça brûle tout et que nous soyons tous tétanisés, paralysés à ne pas pouvoir décider de nos vies, penser par nous-mêmes, parce que c'est ce qui est en train de se passer hein, avec les médias, avec ce matraquage quotidien. C'est qu'on nous empêche de penser par nous-mêmes. Hein. Personne, la plupart, peu de gens se disent, mais qu'est-ce que je fais avec cette information? Où ça mène? Et comment qu'est-ce que je peux faire pour dépasser ça? Bon, d'accord, il y a, il y a ce virus-là qui sévit, soit, mais est-ce que, parce qu'il y a un virus qui sévit, je dois être prisonnier ou prisonnière de la peur? Non. J'ai un destin à accomplir. C'est ça qui doit être ta mission. Te rappeler que tu as un destin à accomplir. À moins que tu sois comme la plupart des gens qui se contentent de, de vivre dans cet état de léthargie apparente et justement qui sont tétanisés par cette peur parce qu'ils n'ont aucune vision, hein, aucune vision de leur vie. Hein, c'est mon mentor qui dit, on a deux façons d'apprendre dans la vie. Hein. On apprend soit par la douleur, soit par la révélation. La révélation, c'est quand un jour tu te réveilles comme ça, tu as une superbe idée qui te vient, tu veux écrire un livre, ou tu veux dessiner une superbe toile, ou tu veux écrire une super symphonie comme Mozart. Ça, c'est la révélation. C'est comme ça que les gens sont arrivés à rentrer dans la mission de leur vie. Mais pour d'autres qui dorment, bah, ce qui se passe, c'est qu'ils apprennent dans la douleur. Et malheureusement, c'est ce qui est en train de se passer pour 90%, même peut-être 99% de la population qui sont en train, avec cette nouvelle terre qui arrive à grands pas, d'apprendre dans la douleur. Hein? Donc, mon mentor, il dit, la douleur vous pousse jusqu'à ce que la vision vous attire. Parce que nous avons tous une vision, une mission de notre vie. Et ça, c'est par une vision hein, qui nous est envoyée par l'univers. Une petite vision de rien du tout qui nous est envoyée par l'univers. Mais comme la plupart d'entre nous sont distraits, ils ne savent pas reconnaître les signes, ils ne sont pas attentifs aux signes. Du coup,
il y a le karma qui se met en route et c'est la douleur. Et c'est la douleur et c'est ce qui est en train de se passer. On est en train de nous... La douleur est en train de nous pousser, hein, parce que c'est douloureux de ne pas devoir, de devoir se coltiner un masque toute la journée, H24. Moi, je vois les caissières, je les plains, H24 avec les masques là, sur leur poste de travail, je les plains. Il y a d'autres endroits comme ça où les personnes sont obligées de porter, les vendeuses dans les magasins sont obligées de porter leur masque H24, mais pour moi c'est horrible, c'est horrible. Bon, sans parler de ceux qui, par peur d'une contravention de 135 euros, portent ça dans la rue. En tout cas, moi, personnellement, c'est pas ce que j'ai choisi hein, comme choix. Je préfère prendre le risque de prendre une contravention de 135 euros, mais ma respiration, respirer librement, ma liberté n'a pas de prix. Ma liberté de respirer librement n'a pas de prix. Donc, je sors de chez moi sans mettre le masque. Hein, parce que I can brave. Hein? I can brave. Je suis pas George Floyd hein, qui disait I can't brave. Moi, c'est I can brave. Parce que la liberté est un droit naturel. Bon, maintenant, à mon boulot, ponctuellement, hein, pour rentrer juste je porte 5 secondes dans le temps de rentrer et d'aller m'asseoir à mon poste de travail. Mais bon, c'est pas ce qui va me tuer. Hein. Mais en temps, je peux dire que je passe 99% de mon temps sans ce fichu accessoire. Bref, chacun est libre de faire ce qu'il veut. Dans tous les cas, je disais quoi? Donc, je parlais de la peur. On n'a pas... La peur ne doit pas nous... ne doit pas être comme un feu qui détruit tout. C'est nous qui sommes maîtres. Oui, voilà, je parlais de la vision. Ouais, je parlais de la mission de notre vie. Donc, la douleur nous pousse, hein, comme disait mon maître, la douleur nous pousse jusqu'à ce que la vision nous attire. Donc, beaucoup sont distraits hein, et ne connaissent pas leur mission de vie, ne connaissent pas leur vision. Donc, du coup, qu'est-ce qui se passe? C'est le karma qui se met en route et c'est la douleur, et c'est la catastrophe, et c'est le drame. Même pour certains, c'est le drame. Et à partir de ce drame-là, ils vont rebondir. Hein. C'est malheureux, c'est ça, hein, c'est ça le drame de l'être humain. Il a besoin parfois d'un bon coup de fouet pour se réveiller. Hein, de l'âme, c'est l'âme. Hein. L'âme s'incarne en ce monde pour accomplir sa mission, comme je ne l'arrête pas de le répéter depuis quelques jours, qui est de participer à l'expansion de l'univers, mais quand elle rentre dans la matière, surtout les nouvelles âmes, hein, parce que toutes les âmes n'ont pas le même niveau de conscience, surtout les nouvelles âmes, quand elles rentrent dans la matière, du coup, elles prennent goût à toutes ces nouveautés et elles s'amusent, elles en oublient, comme des petits enfants, elles en oublient leur mission de vie. Or, aujourd'hui, l'univers et ce qu'on appelle les anges ont décidé qu'il n'y a plus de temps à perdre. Vieilles âmes ou nouvelles âmes, tous logés à la même enseigne. Allez, on se bouge. Donc, crise sanitaire, décision gouvernementale, hein, qui restreignent les libertés. Et puis, tout le monde, ça, c'est cette pression-là, cette contraction-là qui est en train de se faire. Et ça va continuer. Hein. C'est pas fini. Hein. C'est pas, il n'y a pas juste le confinement. Hein. Le plan est en train de se dérouler petit à petit. Hein. Il y a encore d'autres décisions beaucoup plus sérieuses que ça qui sont en train d'être prises. Hein. Donc, soyons vigilants. Hein. Et puis, faisons nos choix. Hein. Sachant, comme on dit dans les Écritures, choisis aujourd'hui qui tu serviras. Donc, le plan est en train de se dérouler. Hein.
est en train de se dérouler. Donc, il ne faut pas croire que c'est fini. Hein. Ouais, on nous fait croire que c'est à cause de ceux qui ne portent pas le masque, c'est à cause de ceux qui ne respectent pas le confinement, on va nous confiner plus. C'est faux. Hein. C'est faux, c'est une mise en scène. Hein. Hein, comme disait Balzac, la comédie humaine, c'est une vraie mise en scène qui est en train. Hein, le scénario a déjà été écrit depuis longtemps. Donc, il est en train juste le film est en train juste de se jouer. Moi, avant qu'on décide du couvre-feu et du confinement, je suis inscrite à, à une newsletter médicale et on m'envoie souvent des informations. Et la personne, c'est un médecin, hein, c'est un médecin scientifique. Bon, ça, c'est ceux qui pratiquent la médecine sérieuse, hein, la vraie science. Hein. Et je pense, il y a 2 semaines de cela, il m'avait envoyé dans sa newsletter, il m'avait envoyé les courbes de la pandémie selon chaque pays. Et en France, on était vraiment au plus bas. Hein. Il y avait presque plus de pandémie, il y avait presque plus. Hein. C'était au plus bas. Moi, je me disais, chouette, donc peut-être qu'on va échapper au confinement dont on parle, tout ça. Mais que nenni, force est de constater que ça n'a rien à voir avec les résultats, avec le nombre de morts, de maladies ou je sais pas quoi. C'est plutôt un plan qui est en train de se dérouler tranquillement. On s'en fiche de des faits scientifiques, de la science. Hein. C'est pas corroboré. Ces décisions ne sont pas du fait des résultats de la science ou quoi que ce soit. C'est un plan qui est en train de se dérouler tranquillement. Quelque temps, couvre-feu, après confinement, après crise économique, donc rationnement des aliments, après un troisième confinement. Enfin, c'est un agenda qui est en train de se dérouler. Donc, c'est à nous de prendre conscience, et pourquoi tout ça se passe, c'est tout simplement pour pousser, ça c'est ce que je disais aussi la ruse de la raison. Hein. C'est pour ça que moi, personnellement, je me refuse de juger les dirigeants. Je me refuse de juger tous ceux qui nous gouvernent parce que pour moi, eux aussi ne sont que des instruments du plan, du dessein divin. Donc, je me dis juste que c'est à l'humanité, donc tous ces êtres humains que nous sommes, de prendre conscience et de se réveiller, de commencer à se poser de bonnes questions pour pouvoir avoir des réponses. Hein. Comme je le dis souvent, d'après Paulo Coelho dans Le Guerrier des Lumières, les guerriers de lumière posent des questions et parce qu'ils posent des questions, ils reçoivent des réponses. Donc c'est à nous, avec toutes ces contractions, parce que c'est une contraction, hein, c'est une contraction, toutes ces contractions-là, cette peur qui est véhiculée, bah, ça nous pousse à choisir. Ça crée de la douleur en nous, hein, l'angoisse. Moi, je me souviens les périodes où j'étais angoissée, je le sentais, ça me prenait, c'était douloureux. Cette douleur-là nous pousse jusqu'à ce que notre vision de vie nous attire. Et notre vision de vie, c'est participer à l'élaboration de ce nouveau monde. Et c'est ce qui va se passer de plus en plus avec les mois qui vont suivre. La douleur va encore, hein, la pression va encore être plus forte. Donc, à nous de nous réveiller et choisir notre mission de vie. Choisir vraiment de participer, hein, d'être maître de notre vie, de notre destin. En tout cas, je te le souhaite. Je te le souhaite de servir l'amour. Laisse l'amour te guider. Laisse ton âme, écoute ton âme qui te parle. Hein? Et ça, dès le moment où tu vas écouter ton âme, dès le moment où tu vas laisser l'amour te guider, qu'est-ce qui va se passer? Tu vas augmenter, tu vas rester dans de good vibes, tu vas rester dans des vibrations élevées. Hein? Tu vas danser comme j'aime bien le danser, hein? La chanson
de Fali Ipupa et Diamond Platnumz, hein, Imana. Enfin, bref, je le fredonne mal, mais j'adore cette chorégraphie-là. En tout cas, moi, je suis toujours dans la joie et la bonne humeur parce que je sais ce qui se prépare et je me prépare en conséquence pour rentrer dans cette nouvelle terre. Hein, je me prépare dans des good vibes. Hein, et puis, je garde vraiment, je suis très, très attentive à ce qui se passe à l'intérieur de moi par rapport à mes vibrations, par rapport à mes émotions. Et surtout, je fais attention à ce que mon entourage autour de moi, qu'il n'y ait que de bonnes vibrations, des bonnes ondes. Et ça me permet de garder mes vibrations hautes et de rester dans mon vortex. Et ça, comment je le fais? Bah justement, en prenant soin non seulement des 3 dimensions de mon être, hein, le corps, quand je vais au boulot à vélo, hein, ça me fait 40 minutes aller, 40 minutes retour, donc en ce moment, c'est... Quoi qu'aujourd'hui, on n'avait pas l'impression que c'était le confinement. Hein. Et la nuit, quand je rentre vers 21h, là, c'est cool, l'air libre comme ça. Donc, de l'exercice, et puis boire beaucoup d'eau, profiter du soleil, hein, prendre des douches énergétiques. Hein, ça, c'est important de prendre des douches énergétiques pour nettoyer son aura. Hein. Douche énergétique, j'en avais déjà parlé, hein, c'est faire des méditations. Et puis, lire des livres inspirants, hein, pas des romans de gare. Lire des livres inspirants, littéralement. Donc, c'est tout ça qui te permet d'être dans the good vibes. The good vibes. Hein, être dans des vibrations élevées. Je te le souhaite. Hein, vraiment, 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 de rester dans ton vortex. Allez, bisous, bisous. On se retrouve demain pour un autre lit solo. Bye bye. Ciao.